Tammi järv. Ilm on ilus. Kas kala ka süüa tahab, see kohe selgub. Eile see päris nii ei olnud. Eile oli ilm, siis see oli sula. Ja sai muidugi kala, jah. Väikes koha tuli ketti. Püüdsin on mingi 40 tükki, 15-20 senti pudulaiused. Ja sedagi siis väikse siku peale. Aga täna siis uus katse. Ja loomulikult teile läksin teise kohta proovima. Ja seal nagu midagi huvitat ei toimunud. Nagu rõhk on nüüd tõusnud. Võrreldes eilesega. Siis näha, mis saab. Nii, üks osanud ma veel välja võtta. Ja see on ajaloolud. Ilma selleta ei kuhugi. Nii. Ja siin ta eilasest otsa jäi, 7 sendine laskan. Hakkangi sellega kohe proovima. Nii. Häälestused paika. Nii. Olemas ja... Mingi... Kala tuleb juba sikule vastu. Mis asi see on? Valge kala. Tundub nii. Nüüd läheb jutt siku juurde. Ei tea, kes see siin selline luuras. On täna parem. Nii, esimene kala. Sidurit. Tõmbab, kes ta meil seal on. Tere 50 sendi. Vahetasin landi ära ja mis ma ikka oskan jälle öelda, et landi kohta ma mõtlen, et see on nüüd selline jällegi mul uus vigur tehtud. Ja nii on. Sai see vant ära vahetatud ja oli ta kõpsti juures ja sõi ära. Sõukene hea planeeriv lant on saanud, et vajub mõnusalt pikalt alla. Ju siis mäng on hea. Keha on nagu vahepeal see, et seda väikest koha on
ka nagu hulga all, et siis pundiga, kui tulevad juurde, siis tekitavad sellise laiema joone. Korraga ei saa ka aru, et kas on suurem kala või on neid väiksid seal. Ja siis käivad ka siin ühe kaupa niimoodi. Aga noh, siis kui hauk tuleb, on plats puhas. Ja nii nagu eelmine kord, et ega üldiselt sellest väga ei pääs, et tuleb lante vahetada. Ja nagu ta tahab millegi pärast seda sellist üllatusmomenti. Ja noh, on ikkagi nagu teine kord välja kujunud lant, mida ta võtab kõige paremini. Aga on ka niimoodi, et just see vahetus annab paremat efekti kui mingi üks kindel nagu lant. Et ongi põhimõtteliselt päev selline, et on need kalad põhimõtteliselt püüd kõik erinevate lantide peale. Et ka sellist asja ma olen siin täheldanud. Et mingi hea hetk. Võtan ma selle landikese otsast ära. Nii. Tulebki vist vahetust ja mingi vist luur juures. Nii ja. Seda ta tegime. Seda ta tegi. Ma saab madu sisse. Ovdi. Järgmine. Tanne. No, ei saagi ma seda lanti ära nüüd otsast võtta. Mul on neid veel, mida proovida. No mis ta jaata, kas ma pean niimoodi varsti kodu ära minema. Ega ikka ei lähe üld. Nii. Aga võtab kuidagi mõka otsast siiski. Et seda nagu ahnet võtmist ei ole. Üks mul on selline veel tehtud. Ja see on selline kollane. 20 minutit peale šablooni välja lõikamist ja seda painutamist. Et siit poolt on kaetud tinaga. Siit siis selline serv. No vaata, mis see teeb. See on veel selline laiema kehaga. Natuke raskem. Et selline 3D variant. Nii, tann tuleb ka lähemale. Haue püügiga on sellest teatud põhimõttes kõrvuti istuda. See nagu üksteist ei sega. Ei ole afena püük. No vaat. Lant töötas, vaatab, mis see teeb. Et eile sai neid ka natukene liigutatud, aga eile olime vales kohas, võt. Ei
näinudki, kust see ligi tuli. Kust see on su pau. Oho. Kõrgelt võtlen haakidega. Siin toib. Sööb seda vanti ka. Jutid jooksevad siin üleval ka, et võibolla tuleb üldse poolest veest kuskiltki. Selle kajaloodiga on see ka, et kui kala megalitrega üles tuleb, siis jääb siukene vaevu naa selline katkend joon ja matstina. Ei tule nagu seda jämedat jutti, kui ta nagu rahulikult sinna juurde hiilib. Nii, nüüd on keegi juures. Ära ka sööb. Ei, kuramas põhja läks. Midagi ei meeldinud. Head need, mis tulevad sellise hooga juurde. Need üldiselt söövad ära ka. Praegalt on ka mingi jäme jutti juures. Sõi ära silikooni. Ära pääse seda. Ei tea, kes ta seal oli. Selline vigur mul siin. Käisid, nad siin kõigi juures midagi ära ei võtnud. Ja nüüd siis nagu seda hammustas. Silikooni peale võttis praalt midagi. See sama lant, millega ma hommikul sain. Ikkagi see sama lant. Ja nüüd juba olid nagu rohkem sisse söönud. Mis sa ütled? Siis nüüd siia otsa istus. Kuramus. Saba ees vast ei ole mõtet väga august välja tulla, jah? Kõik nagu
täna siis mul ime lant. Nii. Liigume nüüd vaikselt ära siia kalda poole, et on see võtt nagu otsa saanud. Otsa sai ta põhimõtteliselt juba sinna enne lõuna. Et mina peale lõunati ei ole ühtegi kala saanud enam, et ei käigi nagu õieti juures. Ja nii on ta olnud ka põhimõtteliselt need eelmised korrad ka, kuskil pool 11. Ja siis vajus nagu see teema ära. Et võib olla siin õhtu, nüüd on valgust viimoodi kella 5, nüüd on midagi siin uuesti teebki, aga no, seda ootama ei hakka, et kala küll. Et 4 hauge siis sai jää peale, 3 tükki läks ära. Vägagi rahulna. Järgmine nädala vahet suurendamiseks siia enam ei saa. Ja on juba plaanid ja mõtted Emajõega tegelema hakata. Et siis esialgu kindlasti spinning. Kui nüüd järgmise nädala see 6 kraadi sooja, mida see näitab, tuleb, siis järgmine nädala vahetus, spinning ja Raugemajõel tuleb minna proovimana. Ja et siis ole näha, mis seal saab. Aga alati saab üle vaadata, nii et nad oli ja võtan selle kaaluga lihtsalt sellise üldise kaalu, kui kaal jälle tööle hakkab. Tundub, et hakkab. Palju siis see 4 hauge kaalub. Kõik on üle 50 sendi. Neli kilo 760. Ja võt, ongi kõik üle kilo kalad natukene. Siin mõned augud ja koju ära.